Chlast jsem samozřejmě znala, myslím si, že to je naprosto kultovní film. To je vlastne jeden z mojich najobľúbenejších filmov. Ma to zaujímalo, ako by to vyzeralo v tomto kontexte po slovenskom. Zároveň, že to je dámske obsadenie. Po dlhej dobe to je film, kde sú 4 hlavné ženské postavy, čo sa tak často nevidí. A za to sme vďačné. Ťažko je natočiť niečo, čo by sa aspoň priblížilo tej predlohe, lebo to je vidno, že tí herci, to bola veľmi, veľmi zohraná partia. Tak sme z toho urobili verziu s profesorkami. Přijde mi to vlastně v něčem takový jako drzí a v něčem strašně odvážně, vlastně to strašně bavilo. Říkal jsem si, že to je teda zajímavý nápad to vlastně otočit takhle genderově. No v tom opačném gardu to asi bude taky fungovat s těma holkama. Nepaříme! Robíme vedu. Není tolik filmů, kde se vlastně vyrovnaně může potkat jako tolik hereček. Velmi silná herecká ženská sestava. Je to pre mňa naozaj výnimočné, že som nikdy ešte netočila v takomto čisto ženskom kolektíve. To uistilo mňa v tom, že chcem o to viac ten film skúsiť, pretože som sa naozaj tešila. Pre mňa to je úplne niečo nové, je to úplne taká iná energia. Ty holky vlastně ty věci prožívají jinak, ten alkohol prožívají jinak, tu krizi prožívají jinak a v tomu srovnání se nevyhneme, ale tím, že je to v té ženské verzi, prostě děláme jiný film. Keď hovoria dve herečky česky, dve slovensky a jedna z nich je ešte Maďarka pôvodne, tak to inšpirovalo scenaristu na mnoho situácií, ktoré ja dúfam, že diváka pobavia.